Eşya, hayvan ve bitki oyunumuzu bu sefer Arapça oynuyoruz. Öğrencilerimiz komutla birlikte verilen harfle başlayan birer isim, birer hayvan ismi, eşya ismi ve bitki ismi yazacaklar. Evet, hazır mıyız? Evet, açıyoruz. Harfimiz sin. Süreniz 3 dakika, başla. Eşya, seyyara. Evet. Seyyara. Üçüncü grup. Serir. 4. Serir. Serir. Evet. Sin ve şin harfinden başlayan bitkiler. Evet, başla. Çay. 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 Evet. 4. Şemma. Şemma. Güzel, kavun. Evet. Şecera. Mümtaz. Evet. Birinci sin ve şin harfimizden yaptığımız yarışmada birinci grup 20 puan, ikinci grup 25 puan, üçüncü grup 20 puan, dördüncü grup 30 puan, beşinci grup 30 puan. Devam ediyoruz yeni harfle. Yeni harfimiz ha harfi. Ha ile başlayan isim, eşya, hayvan ve bitki.
Hamid. İkinci grup. Halime. Üçüncü grup. Halime. Dördüncü grup. Hasan. Halime. Evet. Ha harfi ile başlayan hayvan isimleri. Evet. Birinci grup. Hut. İkinci grup. Hayye. Hayye yılan. Evet. Hayye yılan. Evet. Üçüncü grup. Himar. Hisan. Mümtaz. Ha ile başlayan eşya. Evet. Hizanetul melabis. Bir ha noktalı bu. Hizanetul melabis noktalı o. Evet. Evet. Hakibe. Hakibe. Mümtaz. Evet. Hasub. Mümtaz. Naam. Halak. Evet. Küpe. Evet. Hiza. Ayakkabı. Güzel. Evet. Mim harfi ile ilgili olarak hemen isimleri alalım. Muhammed. Mustafa. Mehmet. Mümkün. Meryem. Mukarrem. 10 puan, 10 puan, 10 puan. Evet. Peki hayvan isimleri söyle. Maiz. Mümtaz. Maiz. Maiz. Evet. Evet, herkese 5'er puan. Evet. Şimdi eşya isimleri mim ile. Evet. Mevsele. Naam. Müdalle. Minşefe. Mümtaz. Mir'at. Sizinki? Maide. 10 puan, 10 puan. Evet. Şimdi gelelim. Evet. Nebatat. Nebatat. Evet. Meşmeş. Mim ile başlayan bitkiler. Evet. Mevz. Mümtaz. Meşmeş. Meşmeş. Evet. Mevz. 5'er puan herkese, 5'er puan.